Rezignasaun husi Embaixadora Estadus Unidus da Amérika la iha impaktu ba relasaun bilaterál entre nasaun rua. Iha istória Timor-Leste nian, iha embaixadór na'in-rua husi Estadus Unidus da Amérika mak rezigna ona hafoin akontese mudansa polítika iha Amérika. Foin lalais ne'e embaixadora Dona Ann Walton mós rezigna an hafoin fulan hitu misaun iha Timor-Leste. Maibé tuir Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito Freitas, diplomata ninia rezignasaun la'ós tanba polítika esterna Timor-Leste nian. Kona-ba embaixadór sira, kada polítika, cada estado tem a sua decisão soberana, né? Portanto, ita respeita qualquer país, qualquer estado, ba nia desizaun polítika. E nesta parte, ita sempre parceria bilaterál ho sira, de forma estratégica, desde sempre to'o agora, né? Se iha mudansa polítika é normál, ita buka atu ajusta ita-nia polítika para kontinua mantein ita-nia relasaun, amizades, relasaun de boa cooperação com todas as partes. Antes ne'e, Prezidente Estadus Unidus da Amérika mós deside hodi hapara ajénsia Amérika nian, USAID nia misaun iha Timor-Leste, antes embaixadora Dona Ann Walton rezigna an. Tuir akademista nia haree sei la fó impaktu ba relasaun bilaterál entre nasaun rua. Parese tanba iha ninia desizaun, ya. Desizaun ou bele mós, karik ninia nasaun presiza, nia tenke fila fali ba atu halo asume knaar ruma, responsabilidade ruma iha Estadus Unidus da Amérika, entaun nia tenke fila. Ha'u hanoin nia la iha impaktu ne'ebé boot liu. La iha impaktu ne'ebé boot liu ba iha relasaun entre Timor-Leste no Estadus Unidus da Amérika. Parese ke sei afeta iha ninia desizaun ne'e, karik iha, sei afeta iha asuntu balun ne'ebé, maibé la boot liu. Ki'ik, por ezemplu, ita bele haree iha diplomatic engagement entre Timor-Leste ho Estadus Unidus da Amérika, ne'ebé liga ba bilateral initiatives, ne'ebé bele haree mós kona-ba ongoing project ka agreement ne'ebé mak iha, dala ruma mós bele delay, ka bele atrazu tanba, por ezemplu, iha kooperasaun iha asuntu seguransa, ekonomia, ne'e bele atrazu tanba sei iha períodu ida ne'ebé maka inserteza, tanba sei hein, tenke nomeia fali ema ruma ne'ebé hodi substitui, hanoin ida-ne'e mak bele la'o. Rekorda katak iha tinan 2021, eis-embaixadór Estadus Unidus da Amérika, Charles Kevin Blackstone, hala'o misaun iha Timor-Leste durante fulan haat de'it, deside rezigna an, no embaixadora Dona Ann Walton mós foin hala'o misaun durante fulan hitu, deside rezigna an husi kargu embaixadór Estadus Unidus da Amérika iha Timor-Leste. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.